Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mehrêvan, temaşevan û guhdarên Bûyer FM. Silavê Xwedê li we bin, ev dem û hemê demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm rojane ez bi we re ma gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Rojane em mijarekê bi we re gengeşe dikin, nîqaş. Hûn li me temaşe dikin li ser rûpela Facebookê ya Ezgeha Bûyer Radyo Bûyer û hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazî tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 û diriya WhatsAppê re li ser nemra 093 82 80 81 4. Ê ji dervî welat li me temaşe dikin li ser weşana zindî Bûyer Erebî û Radyo Bûyer. Hûn karin diriya komentekê re hûn telîqekê re hûn ji me re pirsa xwe bişînin em ê bersiva we bidin înşeallahu teala. A niha piştî navberek kurt ez li we divegerim. Temaşevan û guhdarên Bûyer FM hûn bi xêr hatin cardî. Xwedê Teala taata we qebûl ke înşallah. Xwedê Teala rojiya we ji we qebûl ke û em hin bi hin wek me doh got em ber bi dehkê talî ve ê rojiyê em diçin. Hêviya me ji Xwedê Teala ku nesîbê me bixê çawa kira va rojê çûyî de nesîbê me bike wa roja de jî û me bigihêne şeva Leyletul-Qedrê înşallah û ji me emelê me tev de qebûl bike. Îro xeleka me ji silsîla adaba Adab Suhbe, adabê biratiyê û dostaniyê û hevaltiyê çi çi girîngiya wê heye û çi adab ê ku pê ve girêdayî hene. Taban destpêkê de Xwedê gotiye Innemel mu'minûne îxwe. Çi kesekê mu'min bê, bawermend bê, hemû birayê hevdû ne, xwe û birayê hev in. Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam ev eleqeta henê divê weke eleqeta misilman ew mu'min bi mu'min re weke eleqeta laşekî bê. Yanî gotiye meselul mu'minîne fî tewaddihim we terahumihim we taatufihim kemeselil cesedil wahid îze işteka minhu udwun tedaa lehu sairul cesedî bisseherî wel humme. Wextê ku yek ji mujtemeê me, ji miletê me, ji mu'minê me, wextê ku yek biêşê em hemû pêr têşehin. Weke laşekî gerek mu'min wek laşekî bin. Ji ber lo pêxember gotiye aleyhî selatu weselam gotiye el mu'minu lil mu'min kel yedeyn. Yanî ev dest çawa wextê ku yanî paqij dikê dişoyê ev dest tenê nikarê xwe bişoyê. Destê dî wê dişoyê ew jî wê dişoyê. Yanî hevdû dikemilênin. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam El mu'minu lil mu'minî kel bunyanil mersûs. Weke avaya weke avayîkê ye. Hevdû dikişênê, hevdû dijdênê, hevdû qewîn dikê. Ve Pêxember ji ber wilo gotiye aleyhî selatu weselam El erwahu cunudun mucenneda ma tearafe minha itelef we ma tenakere minha ixtelef. Pêxember gotiye aleyhî selatu weselam Sê tişt hene, ê ku we her sê tişta pêk bênê, wê helaweta îmanê wê wê tam bikê. Gotiye ew her sê tişt çi ne? Gotiye ya ewil en yekûne Allahu we resûluh ehebbu îleyhî mîmma sîwahuma. Ku Xwedê û pêxemberê wî ne ser hemû tiştî re bin, ser hemû kesî re bin. Hijêkirina kesî nagihê a Xwedê û pêxemberê wî eleyhî selatu we selam. Ya duduwa en yuhibbel mer'a la yuhibbuhu illa lillah. Yani duduwa hij hevdu kirin ji bo Xwedê hij hevdu bikin. Yani yekî hij dostekî xwe kir ji bo Xwedê bê. Ew ew jî divê sebebeke sebebê ku helaweta îmanê tam dike. Ya sisiya en yekrah en yaude ilel kufr kema yekrah en yuqzefe fî ennar. Îzen pêxember dibêje aleyhî selatu weselam El mer'u ala dînî xalîlîhî felyenzur ahadukum men yuxalil. Di însan bê dost û bê yanî îçtîmaîyen nikarê bieyşê. Bê îçtîmaî nikarê bieyşê. Ji ber ku yanî tarîfa însan dibêje mexlûq huwa yanî kain îçtîmaî. كائنك اجتماعي يميل إلى الاجتماع، يميل إلى الصحبة، يميل إلى الكلام، يميل إلى فوي افتش هبن يعني. ولكن وقتك ودوس شخور وخست دوسنا يعني شخور بنقينا جبركو المرء وكبيخمبر قوتي عليه الصلاة والسلام المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. هر يكسر دينه دوستي خويا. فرجاء قيامته اويكو مؤمن بون وشيرته قنجية لفت والله كيف خوشن بهبرا جنته دا وقت به مرتاحن. أما اويكو دوستانیا وانا هوالتیا وانا دریا شیطان ربو ندریا خودی ربو دریا مصالح ربو ماده دبو فخدي سر خدي سروا قوتيا رجاء قيامتي أو كسوي حالي واجبه قوتيا الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. أو الأخلاء جمع خليل والخليل بمعنى الصديق أو الصاحب. فدبي أو دوست أو ناد أجري جهنم ده أو هفدو هفدورة دجمنن. أنا الفيدي هجر دوستانيا وأنا جبركو نبراستيا سر مصالحها أبايا سر مادي أبايا نجبو خدي رجاء قيامتي جبرة دجمنن. أبيد والله تبرم دا فلان تشتي أبد بي والله تا قوتم فلان قنهي بك أبد بي وهكذا. هر يكي جمخوا غازناج إديت كي. فرجاء قيامتي حالي واد بيجي فما لنا من شافعين ولا صديق حميم. إيرو يعني کەس نینە شەفاعەتێ ژمەر بکێ و کەس دۆستێ منینە چقا دۆستی هەبن دەبێژێت توی دۆستێ منینە. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. نا تجارتها هفال هنا ونتي لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. وكسنينا شفاعتي اشترى بك جبرك ويروجي حر يك تخوازي کو دوستێوی هەی و ئەهلێوی و برایوی و پیرەکاوی و زارۆکیوی تمامە قوربانە خۆ بکەی بس جبو خاطري خوش عذاب خلاص بكي. خدي قلت يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى. إذن ويروجي تفيدناكي نا دوستان نا دوست نهفالتي أب دوستي خاصة إيه نباش أنا دوستي قنج بن دوستي باش بن دوست دوستانيا دريا خدي ربي والله شفاعتي جفرت كن والله هيج هفدو هنا ولا يا ربي براي من خويا ناكي ند جنتي ديكاني بلكي بسبب شفاعتاوينا تخد تعالى تبكي جنتي دا وقتك دوستانيش بو خدي بي. فبيخمبر بيجي عليه الصلاة والسلام المرء مع من أحب. تحشكي بكي تبواره به. فمرو حج دوستا قنج بكي مرو حج کسی باش بکی مو حج صالح بکی جبو خاطر رجا قیامت خود تعالى حشرا مرو بواره بنفيسانه. اما نا والله حج فلان مطربيت كي وفلان ممثليت كي وفلان لاعبيت كي وفلان كسيك وندريا خود وفلان ظالمي وفلان ك خود تعالى حشرا بواره بنفيسانه. اذا تشتك هيد مسلمانتي دنافي ولاء وبراء. الولاء ولاءاتش خدي ريش بيخمبر ريش مؤمنة ريا عليه الصلاة والسلام. وبراءتاتا تبريئي كسيك وندريا خدي ربي ندريا بيخمبر ربي عليه الصلاة والسلام. ندنا إنساني باش بي تجوا بيري بي. خديت بيجي والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض أو ولي هفن أو خدي هفن. فجبروا له وقتكو يعني سيدنا نوح قلت كورينا بير سوارنا وسفينة قل يا ربي ابني باقر قو كوري من قل إنه ليس ابنك إنه عمل غير صالح. يعني عملي نباشا ما زي كوريوية صلبوية ذريتاوية قلت قلنا كوريتيا. إذا أو تشتكو ندج بو خدي بألا كل شيء ما خلا الله باطل. أو تشتكو خدي ندنا عبد أو باطلة يعني. حديث دهاتية أنه حديثة قدسي قلتيا وجبت محبتي للمتحابين فيا وللمتزاورين فيا وللمتباذلين فيا. ايكو جبو من حجة هدودكن ايكو جبو من سر هدودتشن ايكو جبو من بزليتكن وعطائدكن أو نا أو أز محبتا من حجة كرنا مجوارة خدت بيجيت حديثة قدسي ده. Di hedîskê de hedîskî xweş pêxember dibêje eleyhî selat weselam dibê zilamekî carkê ji mala xwe rê girt wê çê gundekî dî birakî wî ne ew dostekî wî ne li wir e dibêje dibê Xwedê Teala melaîketek kire sûretê însanekî de û jê re şiyand diriya wî de. Dibê wextê ku hat ew dît gotiye de tê herê ku dê gola birakî min dostekî min li vî gundê ha heye ez ê çim ez ê çime cemê. Dibê melaîket jê re got got me qey tişt tiştekî te li cemê heye mesleheke te pê heye perene te li cemê hene gotiye na wellahî tişkî min lê nîne welakin ji bo Xwedê ez hicê dikim ez ê çime ziyareta wî ne. Dibê Ê melaîket gotiye ez Xwedê ez şiyandime, ez qazdê Xwedê me. Xwedê gotiye çawa ji bo min hij ebdekî min kiriye, min jî hijê kiriye. Yanî ev tişt wextê bû sebebê ku hijê kirina Xwedê jê re, mihebeta Xwedê jê re. Fe digotiye qale fe innî Rasûlullahî îleyke bi ennallahe qed ehebbeke Kema ehbebtehu fîhî, kema çawa te hij wî birayê xwe kir, wî dostê xwe, ji bo Xwedê, Xwedê jî hij te kir. Xwedê Teala di bakê roja qiyametê, di bakê îbada, Yeqûlullah azze we cel, Eyne el-mutehabbûne bi celalî, eyne el-yewme uzilluhum fî zillî yewme la zille îlla zillî, wextê roja ku xelk heme Dikevin di bin tavikê de û herareta tavikê û xelk di xwêhdana xwe de ne û her yekê bi şiklekî ye û temenna dike ê kafir dibê welew ya Reb em bes ez herim cehnemê jî bes ez ji vir xelas bibim dibêje Xwedê Teala di wê rojê de dibakê Eyne el-mutehabbîne bi celalî ka ew ê ku ji bo me hij hevtû dikirin Xwedê Teala me bike ji wan e, me bike bin ser erşê xwe de. Pêxember gotiye eleyhî selatû weselam, Seb'etun, heft sinf hene, Gotiye ew di bin seha erşê min de ne, roja ku sih ji seha erşê min pê ve tune ye. Gotiye yek ji wan e, gotiye sinfek ji wa, gotiye Raculanî tehabba fillah ijtema'a aleyhî we teferreqa aleyhî. Ji bo min hij hevdû kirin, ser min gihan hevdû, ji bo min dev ji hevdû qerahin. Fe ev ne, ev ê ku di bin seha erşê Xwedê de ne, roja ku sih ji seha erşî wî pê ve nîne. Hedîsekî gelkî xweş Pêxember dibêje eleyhî selatû weselam dibêje, Inne min îbadîllahî le unasen ma hum bi enbiyaa wela şuhedaa welakin yexbutuhum el enbiyaa we şuhedaa. Dibê îbadên Xwedê hene ne pêxember in, ne enbiya in, ne şuheda in. Welakin pêxember û şuheda eleyhîm selatû weselam dibê dihesidine wana yanî dixwazin ku di cihê wa de bin. Hesed heye ji ber ku hesed du new'ê hesed hene. Hesed mehmûd heye û hesed mezmûm heye. Heseda baş çi ye? Heseda ku meselen însanek Pêxember ji ber wilo gotiye aleyhî selatu weselam gotiye la hesede illa fî isneteyn dibê hesed du tişta de çêdibe. Dibê reculun atahu Allahu malen fesallatahu ala heleketihi fil xeyr. Yanî ew pewa pera û hema sedeqa diwezeênê. Û dibêje yekî dî, Reculun utiye minel Qur'ani fehuwe yetluhu ana'el leyli we atrafen nehar. Ew utiye ilmen fehuwe yunfiquhu ana'el leyli we atrafen nehar. Di rîwayetkê de. Îzen hesed va tişta de çê dibe. Hesed çilo ye? Heseda baş yanî em bêjin de şer'en em bêjin gibta. Yanî yexbutuhu. Hesed çi ye? Yanî heseda ne baş ku te Tu bêjê ya Reb tu filan tiştî tu jê bistênê tu bidê min. Çavê te bikeviyê de û tu temenna bikê ku Xwedê Teala wê nimetê jê bistênê. Meselen, Xwedê Teala seyarek cêbekî xweşik daye yekî. Cêbek cem ye. Bê bihesdiyê de û bêjê bê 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 wela evna ne musteheq e û gerek dabane min ev hesed e. Ema Cîranê te tirbêlayeke wî xweşik heye ew bînayetek wî xweşik heye ew tiştekî wî baş heye. Tu bêje ya Reb te çawa te daye wî ne ya Reb tu jê re bibarkênê û tu ji weke wê û tu çêtir bidê min. Ev ne ev ne yanî ne ne nebû hesed. Hesed en tetemenna zewal el-ni'meti min el-axerîn. Ev e hesed. Ema na wele bi vî şiklê me gotî ne hesed e. Fe dibê di wê rojê de dibê ew însan ne pêxember in û ne şuheda in. Dibê tên roja qiyametê. Mele enbiyayê Xwedê û şuheda dibê Yexbutûnehum dibêje, dibê, dibê sehaba dibêjin, Dibê qalu ya Resulullah tuxbiruna men hum ev çi kes in evê ku pêxember û şuheda dixwazin bikevin ji cihê wa de hingî dibînin mekaneta wana li cem Xwedê hingî bilind e dibêjê qale hum qewmun tehabbu bi ruhillahi azze we cel. Tehabbu bi ruhillahi ala geyri erhamin wela emwalin yetaatawneha. Ne kurê diya wî ye û ne kurê bavê wî ye û ne pere û ne meslehe heye di neqebîna we de. Welakin ji bo Xwedê hijwa kirin. Fewallahi, Xwedê Teala Pêxember dibêje aleyhi salatu weselam, Wucuhuhum nurun ala menabira min nur we fî nûr, dibê hemû nûr in, ew nûr in û di bin wa nûr e û ser nûrê ne û dora we nûr e. Fe dibê Ew ne melaîket ji xwe enbiya û şuheda û pêxember gotiye aleyhî selat we selam, La yexafûne hînema yexafûn nas, roja qiyametê xelk tirsihin êwe ewna natirsin. Xelk dihezinin ewna nahezinin. La yexafûne îndema yexafûn nas we la yehzenûne hîne yehzenûn nas. Summe tela qewlallahi azze we cel, ayeta Xwedê Teala xwend, Ela inne ewliyaallahi la xewfun aleyhim we la hum yehzenun. Aniha adab û rêzin ê sohbetê û ê biratiyê. Nizanim pirsek ji ber hatiye, sual sahih wahid fî yetcewez û pirsekî giran e yecûz حماته بعد موته أو طلاقها يعني سبحان الله evna yani pirsekî ecêb e yani pirsekî dibêjê me çê dibê yani nizanim evna سبحان الله cehlekî ecêb di vê pirsê de heye dibêjê dibê yani çê dibê yek xeswa xwe bizewcê piştî pîrekayî bimrê Allahu Ekber yanî heta aniha wextê em mujtemeek misilman in ev tiştê hanê xeswa te bo diya te xeswa te diya te ye yanî ku dikaribê bi diya xwe re bizewicê tê karibê bi xeswa xwe re jî bizewicê çê nabê yanî ev ne Muharrematê muebbed in. Xesû muharrematê muebbed e. Fe dibêje qaîdek şer'î li cem me heye. Dibêje edduxûlu ala el benat yuharrim el ummehat wel eqdu ala el ummehat yuharrim el benat. Yani mucerred te eqd ser kir çê nabê te te wê nabênê. Ew bû xelas bû xeswa te, bû wek meqamê diya te, evna qet'an çê nabê. Emma xweha pîreka te ew muherrem e mueqqet. Yanî ku xweha wê ne hazir bê, xweha wê mir, çê dibê tu wê xweha wê ya dî bênê. Ev mueqqet e, emma dê xesû ne ebeden ev bû ev bû diya te. Yanî pîreka te pîreka wî bimrê jî ew xesûa wî dimênê diya wî ne. Karê destê wê maçkê yanî xelwe pêr çê dibê pê re bisafirê diya te ye ebeden bû meqamê dê. Pirsindî. Em vegerin adabê dê, adabê em gotina me ser dê bû, adabê sohbetê û adabê biratiyê û dostaniyê ji adaba ino heta ji mero were mero xîlafata bi dosta re, bira re, bi ehla re mero kêm bike. Yanî mero nehêlê xîlafat çê bibin ji ber ku yanî dibêje xîlafat xaseten bi ehla re daîmen el muntasir fîhî mehzûm û dibêje gotinek heye dibê la tuhawil en tentasira fî kullil mearik fe kesbul qulûb ewla min kesb el mearik yanî ew ew el întisar fil mearik yanî heta ji te were bere dil Tealuf çêbibê, berewlo nêzîkbûn hebê, hijêkirin hebê. Yanî meselen ew ê kevin xirka hevdû de ser siyasetê. Siyaset me'elesef xortne me hene wellahî ser li ser le'bê gokê pev diçin dilê hevdû dihêlin. Wella ferîqa min û ferîqa te, wella filan kes filan le'b û filan le'b. Ser gokê ser mubareyata dilê wa jev dimêne. Ser pelika. Ser wereqê şedê, ser papaza, qeremaç. Yanî fe ev tiştê henê gerek yanî nebin. Însan heta jê were di nav miletê xwe de ya ew nav dostê xwe de yanî weke dibe carna mero tanişênê, carna mero xed nezer dike dibêje leysel xebîyû bi seyîdin fî qewmihî. Ê xebî ne ew ê seyîd di qewmê xwe de, welakin seyîdul qewmî el mutexabî. Ê ku yanî zanê jî bes. Weke dibê xed nazar dike, tecawiz dike, disamihêne. Ev e, ev e seyyidul qewm. Wextê ku te dostê xwe dît, birayê xwe, hevalê xwe, baş e ku tu jê re wilo kêfê bikê, tu beş tu tu cihî de bibeşişê, pê bihsê in welle wilo hemîmîk heye, eleqetekî xweş heye, dilê te jê re fere bê, tu tu nefsa xwe lê mezin nekê, çiqa firoqatê weke dibê tebeqî wele îctîmaî hebin, mezal dostê te ye, tu nikarê xwe li serê mezin bikê. Ez ew bil esla te çima xwe ser mezin bike yanî te tiştê li cem te neyê te yê yanî sewaen cemal bê wele sewaen mal bê wele sewaen mensibê te bê wele tirmbêla te bê wele meşarî'ê te bin wele çi bê hemû Xwedê daye te îzen tê çima xwe ser hevalê xwe tê bibînê. Ya dî ji edab e inu dilê te ji aliyê wî ve paqij bê, dilê te ji aliyê wî ve safî bê, tiştek dilê te de nebê ji aliyê wî ne. Xwedê dibêje, Îlla men etallaha bi qelbin selîm, dilê paqij, dilê dilê gemar tê de neyî, dilê dûrî hesedê û huqdê, Ela inne fil cesedî mudgah îza saluhat saluhel cesedu kulluh we îza fesudet fesude el cesedu kulluh. Ji edaba jî ku ti muxlis bê bi dostê xwe re, bi hevalê xwe re yanî weke dibê heya mirinê yanî. Ji ber wilo dibêje dibê carekê zilamek hebû kurê wî na gelek hevalî hebûn. Gelek hevala xwe da dorê. Got gotiye de got kurê min va hevala kêm bike, hevalê rast bê, ê paqij bê, ê muxlis bê bi te re bihêle û ev hevalê dî hemî ji te re ne lazim in. Dibê na hemû baş in û hemû ez nikarim dev ji kesî berdim keda. Dibê baş e. Dibê rojkê roja dibê bavî îna pozek gurandiye û kiriye kîsekî de û hatiye gotiye de gotiye min zilamek kuştiye. Min zilamek kuştiye ez dixwazim tu herê bêjî hevalê xwe ber werine ahrî me em ê çin wî veşêrin. Dibê rabû Çûel hevalê xwe yek bi yek gerahaye. Gotiye kî li derî daye, gotiye wela em bi te re nayên û ev na çê nabe û îlaxî. Dibê rabû çû vegeraha cem bavê xwe gola yek mir nehat. Dibê gotiye ka here dostekî me heye, hevalekî me heye li filan deverê. Here bêje dibê bavê min dibakê te û jêr jî nebêje ji bo çi. Dibê hat dibê çû mucerred jêr gotiye dibê mubaşereten bin şevê de cilê xwe li xwe kirine û pê re meşiya. Hatiye. Gotiye xêr e, rabû keniye, kurî teban nizanê çi mesele ye, gotiye meyzê kurkêm ew hemû hevalê te yek bi te re nehat, ev ev hevalekî min bû, îden belkî carna hevalekî hêjayê bi hezar hevalî. Ya ehem jî di hevaltiyê de û dostaniyê de îxlas û rastî bê. Ev yanî ji edabê dostaniyê û hevaltiyê zanna te bi dostê te bi hevalê te baş bê. Xwedê gotiye ya wellezîne amenû ictenîbû kesîran mînezzan înne ba'dezzannî îthm. Îzen yanî zanna nebaş ew na gunehkarî ye çê nabê te zanna nebaş bikî. Ew dil wî dilê xwe paqij bike ji huqdê. Ê şair dibê lemma efewtu welem ehqud ala ehedin erahtu nefsî min xemmil edawatî. Ji ber ku însan wextê ku huqd dirajiyê de dixê dilê xwe de, ew huqd, ew hesed, ew kîn, ew buxd, ew ewilî te'dê li nefsa wî dike berî ku te'dê li ê mehsûd bike, ê ku heseda wî kirî. Fe heya jê werê yanî kîn û buxdê û huqdê ji dilê xwe derxê. Carna mero xîlafat çêdibin, mero bi hevdû re mezal didê û distêne, mero hevalê hevdû ye. Xîlafat û îxtîlaf û cihat nezer wê hebe, ema ne mana wê ku em bi hevdû bixisirin û em muqataa hevdû bikin, em ji bixeydin. Heta ji te werê bera yanî îtaba te gazinê te ne gazinokî be weke bi kurmancî em bêjin. Yanî îtabê kêm bike. Îza kunte fî kullil umûrî muatîben felen tecide men la tuatib. Weke yanî şi'r dibêjê. Fe yanî meselen însanek telîfonek zû de bi hevdû re neşexilîne do birayê hevdû ne yekî vekir ha wela Min got mir naşexilê ka hema ez ê min got ez ê pê re bişexilim. Yan çû ziyareta wî got her tu nayê mala me, her tu nayê cem ez ê ême cem te. Yanî ne hewce ye mezal tu çûyî te ji bo Xwedê kir. Bihêle bi fi'lê te. Û bi rastiya te bi xwe behsê in wela muqessera ew yanî kêmayî heye. Ne wî bicerhênê, erê te qencî kir, tu telîfonek jêr vekir wela tu çûyî ziyareta wî, tu rabê tu wî bicerhênê û tu wî bikê cihê îhracê de ne lazim e. Ji adabê dostaniyê û hevaltiyê tu dev ji hevalê xwe neqerê, tu tengayiyê de bê, tu şid de bê heya ji te werê ku tu pê re bisekinê, musîbetek hate serê wî na ezak wî çêbû, nexweşîk wî çêbû, li misteşfekê ye, li deverekê ye îla axirî. Ji adabê dostaniyê û hevaltiyê jî ku tu Sirrê hevalê te li cem te mehfûz bê. Ne wela hema sirrek ji te re got rast in ji vê dê te herê tu wî ne bifethênê yan te ew ekîd e ku li te êmin nebûbane sirrê xwe ji te re nedigot. Fe te emînî ser wî sirrî. Dibê pêxember dibêje eleyhî selatû weselam dibê ku zilamekî gotinek got Birayê xwe, hevalekî xwe. Piştre hema berê xwe jê zîvirand, ew gotin bû emanet. Feçê nabê xiyaneta emanetê bikê. Ji edabê yanî dostaniyê û hevaltiyê û ji heqî ino muşawere. Ez ê şora ji ber ku du aqil nabin wek aqilekî û sê nabin wek du we hekeza. Feçiqa Xwedê gotiye we şawirhum fil amr gotiye pêxemberê xwe eleyhî esselatu we esselam. Heta jê werê exlaqî na Bi hevalî re, bi dostî re bi baş bin, mutewadi bê, helîm bê, yanî muhib bê, sadiq bê, muxlis bê. Yanî ev dostaniya ku vî wextî me'elesef yanî em wek bi erebî dibê nefteqîduha. Kêm, kêm nadîrin ku dostekî wilo paqij yanî bê mesleha, bê weke dibê maddê, bê tiştek yanî ji kêmanî ku ev tişt mabê. Ji adabê dostaniyê û hevaltiyê jî ew tiştek heye navê ne wefa e. Ino wefa pêxember gotiye aleyhî selatû weselam inne husnel ehdî mînel îman. Yanî ino tu wefî bê. Te te we'dek dayê de tu wî ne nexezilêne, nexijilêne. Yanî hey jê hebe. Ya dî ji adaba Tu jê re dua jî bikê ji dostê xwe re, ji birayê xwe re. Dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam dibê çi kesekê ku ji birakî xwe re, ji dostekî xwe re duayekê bikê an zahrî xeyb yanî ji pişt ve bî zahrîl xeyb ne di pêşiya yîna ve di dilê xwe de neqebîna xwe Xwedê de dibê jê re dua dikê fe dibê dibê îlle melaîket Diemminênin dibê amîn ser dua wî, dibê weleke bîlmisl, dibê weke te ji wî re xwestî Xwedê wilo bidê te jî. Yanî melaîket jê re temîn dikin. Di ji edabê dostaniyê jî wextê ku meselen xuya nekir wele fetrekê te nedît tu tefequda wî bikê, tu hey jê hebê. Ji ber wilo dibêjin divê carekî civatek hebû mecmuek xort hevalê hevdû bûn dibê hevalekî wa di ber war çûye nefsa harê ne nefsa cih in dibê di ber war çûye silav li wan nekiriye. Dibê rabû ketine xîbeta wî de û ya meyzê ne di ber mer çû silav nekir qey nefsa wî mezin bû ya ka çi pê elmuhim dibê yekî ji wa got ka bisazê çim ka çi mesele wî ye. Dibê çû dibê gotiye de filan kes ana tu di pêşiya me ve çûyî Te silav nekir çi bela te ye? Dibê wellahî qisûrê efû kin. Bi Xwedê min bela xwe nedawe ji ber ku hemekî me hebû yanî nexweşekî me heye. Ka salfa xwe jê re gotiye, gotiye hingî ez difikirîm wellahî min hûn nedîtin û heya min ji we nebû. Fe qisûra min efû ke. Fe ev ne dibê ez sirî gotiye na wele tu qisûrê efû ke. Yek jê ji ber ku me tu zalimandî wextê me sû'zan ji te bir û ya diduwa Te me pirsa halê te nekir, ji ber wilo em em in ê muqesir, em in ê xelet. Fe gerek yek ala tûl pirsa hevdû bikê. Ji çîrokê xweş ê ku di vê mijarê de min xwendiye, dibêje dibê carekê yek yek hebû xortek diya xwe bire cem textor. Piştî cem textor xelas bû, Yanî dibê di vî wextî de çêbûye. Dibê piştî cem textor xelas bû, çû seydeliyê derman bikirê, derman gelek derket. Fe nikariya mesarîfê meşfê û weke dibê heqê derman pê re nebû. Dibê rabû hevalekî wî hebû dostkî gelkî ezîz bû, dibê pê re şexiliya. Gotiye de filan kes wellahî ez ji te muhric im lê ê min ez min diya xwe aniye cem textor û di misteşfê de ye û bi Xwedê heqê derman û heqê meşfê mir nîne. Dibê rabû gotiye xêr inşallah hevalî gotiye xêr e û telîfon girtiye. Dibê evê hanê mistecil e û dixwaze zû bi zû û diyayî di misteşfê de ye evê dî dibê exirî. Rabû vîna careke dî jêr lêda, telîfon jêr vekir, telîfonayî ne nevegerand. Carek do, cara siya telîfonayî ke bû xarij textiyê. Evî çi ji xwe re got? Got mana tu evna hevalê min naxwazê alîkariya min bikê û telîfona xwe jî girt ji bo ez nema ez pera jê bixwazim. Dibê wilo nîv saet saetek tê ve çûye heta ku ew wê dî giha cemê. Hate cemê mîzand wa pere pêre ne got kerem ke ev heqê derman û heqê meşfê. Got yaw te çima wilo li min kir? Ev nîv saeta, saetek el telîfona te dixim te kiriye xaric textiyê. Çima? Dibê wellahî ne ku min xir kir xaric textiyê welakin wextê te pere ji min xwestin pere min re nebûn. Rabû min çû mobaylê xwe firot. Ez çûme mehelekî mobayla min ew mobayl firot û bi heqê mobayl aniha va min aniye ji te re ji bo tu bidê heqê misteşfe û dermanê diya xwe. Fe hêviya min ji Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala me biresqênê bi dostaniya kesê qenc, dostaniya başa û me roja qiyametê me ji hevdû re nekê dijmin, El-exillâ'u yewmeîzin ba'duhum li ba'din adû illel-mutteqîn, me bikê ji mutteqîn e, me bikê ji wayê alâ menâbir min nûr we fî nûr, ji wayê el-mutehabbîne fillâhî azze we cel. Em hatin dawiya xeleka xwe îro, hûn bimênin di xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.